Governadór Banku Sentrál Timor-Leste hateten, BCTL la tolera distribuisaun osan falsu iha Timor-Leste. Ligadu ho sidadaun xinés na'in-tolu ne'ebé durante ne'e alegadamente halo tranzasaun ba osan falsu iha sidade Dili, mak Governadór Banku Sentrál Timor-Leste hateten, BCTL la tolera distribuisaun osan falsu iha Timor-Leste. Hakarak mós informa katak Banku Sentrál sei la tolera distribuisaun osan falsu ou sirkulasaun osan falsu iha ita-nia rai-laran. Tantu sirkulasaun osan ne'ebé ke dala ruma la moos, mas liuhusi sistema finanseira, ou sirkulasaun osan falsu ne'ebé ke la liuhusi sistema finanseira, kuandu ami hetan sirkulasaun osan hirak ne'ebé ke la loos ou falsu, la ofisiál ne'ebé ke distribui husi Banku Sentrál, ami sei atua, ami sei servisu hamutuk ho entidades relevante sira, hodi atua tanba ida-ne'e aktu krime. Banku Sentrál responsabiliza de'it ba osan loos, osan moos, maka sentavus ne'ebé ke Banku Sentrál distribui ou sirkula, no mós nota sira ne'ebé ke ita uza Amérika nia dolar, i depois ita distribui ba ita-nia ekonomia. Governadór ne'e hatutan, BCTL mós halo ona koordenasaun no hato'o informasaun ba Federal Rezerva Amérika no kontinua servisu hamutuk ho parte polisiál hodi prosesa sidadaun xinés na'in-tolu ne'e. Liga ho kazu notas 100 dólares ne'ebé ke foin daudauk polísia kaptura, papél Banku Sentrál ninian maka ami kontinua servisu hamutuk ho ita-ninia kolega sira husi Amérika, liuliu husi Federal Reserve Amérika, hodi asegura katak informasaun ne'e ita pasa ba malu, maibé ba kazu ida-ne'e tanba iha ona polísia nia liman, i ita entrega ba polísia para kontinua buka tuir ema sira ne'ebé ke ho hanoin aat ne'e, halo aktu krime ida-ne'e, hodi nune'e ba oin buat ne'e. Tuir informasaun ne'ebé mak GMN asesa, Banku Sentrál Timor-Leste mós iha mákina hodi halo teste ba osan falsu no orijinál, tantu osan sentavus no mós osan notas. Octaviana Isidoro, Romualdo Neves, GMN.